عليهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا. Олай адамлар, оьзлер шо бузавну Аллагь этип тутуп, шо бузавгъа ибадат этгенлер, олар Аллагьны ачувун алажакъ есисинден. وذلة في الحياة الدنيا, ва дюнья яшавда олагъа эксиклик болажакъ, дей Аллагьу Таала. Гьали бираз ишкал ери бар шо аятны. О саялгъа муфассирлер хилаф тюшген. Ишкал ери муну, гьали олар бузавгъа ибадат этген, тек артда олар тавба этип, Аллагьу Таала тавбасын къабул этген оларны. Гьали оланы тавбасы къабул буса, мундан буса булай англашыла: إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا. Аллагьу Тааладан ачув да болажакъ олагъа, дюнья яшавунда эксиклик де болажакъ дейген сёзлерден англамагъа бола, бир тавбасы къабул болмай къалгъанмы экен деп англашылып къалмагъа бола. О саялгъа муфассирлер бираз ишкал тюшюп, шу ерине тюрлю-тюрлю тафсирлер этген. Мен Ибну Касир айтагъан затны эсгерип къояйым. Гьали Аллагьны ачуву мунда, إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب. Аллагьны ачуву не ердедир? Гьали олар тавба этмек учун Аллагьу Таала олагъа шарт салгъан. Олар бир-бирин оьлтюрмеге тарыкъ болгъан. Шо бир-бирин оьлтюрмеге тарыкълыкъ Аллагьу Тааланы ягъында, шо Аллагьдан бир ачуву чыкъмакъны асары шолагъа. Шо кепде шо адашгъаны, шо адашмагъы автоматически эксикликни де къуршап ала. Ай, шо бузавгъа ибадат этип, шо адашмагъы булан бирче автоматически олар эксик де болгъан. Сонг буса Аллагьу Таала олагъа шо шарт салып, шолар бир-бирин оьлтюрюп, шолай Аллагьу Таала оланы тавбасын къабул этген. Бирлери оьлюп гетген, шагьит болгъан деп айтылына, къалгъанлары къалгъан. Асылы шо бузавгъа байлавлу масъала, къысгъача айтгъанда, шолай битген. Англашыла чы. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا. وكذلك, шо кепде, ай, гьали шо бузавгъа ибадат этип, оларны Аллагьу Таала такъсырлап, эксик этген кюйде, шо кепде نجزي المفترين, ялгъан айтагъанларны да, ай, динни атындан айрокъда ялгъан айтагъан бидъачыларны да шолай نجزي, шолай жаза этебиз, дей. Ай, динни айландырып сёйлейгенлер, дин булан ойнайгъанларны шексиз кюйде Аллагьу Таала эксик этежек. Муну ана وكذلك نجزي المفترين-ден шо маънаны биз алабыз. Энди бу конкретно бир масъалагъа байланып эсгерилинсе де бу маъна, муну къолланагъан кюю ам, общий. Гьали не кюйде де, не масъалагъа бакъгъан якъда да адам динде бар затны бар кюйде айтмаса, баян этмесе, баян этме тарыкъ болгъан заманда, аз-маз буса да булгъаласа, шо адам билмеге тарыкъдыр. وكذلك نجزي المفترين. Ифтира этдинг сен аз-кёп буса да, Аллагьу Тааланы алдында сен огъар жаваплы болмагъа тарыкъсан. Мисал учун, гьукумат сюе деп, ону разилигин алмакъ учун сен бир затлар сёйлесенг, мисал учун, сёйлейген сёзюнг тюз тюгюл, шо заман сен ифтира этесен. Гьали мунда бир ерге баян этейик. Гьали сен сёйлейген сёз في حقيقة الأمر тюз буса, герти буса, и так получилось, сен айтгъан иш, мисал учун, биревлеге къыйышып гелди. Гьукумат болсун, любой болсун. Онда о айып ёкъ о адамгъа. Биз айтагъан ер не ердедир? Гьали эгер де сен биревлени разилигин алмакъ учун айландырсанг, булгъаласанг, бир дюнья умут этип, байлыкъ умут этип дейгенлей, яда, допустим, адамланы арасында сёйлейген заманда, примерно, адамланы настроениясын билип, шолар сюеген затны айтсанг сен, والعياذ بالله, лап да охугъан адамгъа сакъ болмагъа тарыкъ, лап да яман зат, лап да дюньяда эксиклик гелтиртеген маънадыр шо. О саялгъа яда билмей буса адам масъаланы, ола мен билмеймен деп, яда къоймагъа тарыкъ, яда айта буса, гертини айтмагъа тарыкъ. Гертини айтып болмай бусанг, мисал учун, къоркъув бар буса, зарал этип къоймагъа бола буса сагъа, хотя бы батылны сама айтмай къутулмагъа тарыкъ адам. Аллагьу Таала насип этсин. Шу «وكذلك نجزي المفترين»ден шу маънаны алдыкъ биз. Ифтира этгенлени Аллагьу Таала шо Муса алейгьиссаламны къавумун эсгик этген йимик, оланы да Аллагьу Таала эксик этежек. «والذين عملوا السيئات». Алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Олай адамлар, оьзлер гюнагь ишлер этген. «ثم تابوا من بعدها وآمنوا». Сонг о этген гюнагь ишлерден сонг олар тавба этген. «وآمنوا», инанма да инангъан. «إن ربك», гертиден де сени Есинг, ай, гьали шо кепде этилинген гюнагь ишлер бар буса да, тек адам гьёкюнюп, тавба этсе, къайтса, «إن ربك», гертиден де сени Есинг, «من بعدها», шо этилинген ишлерден сонг, «لغفور رحيم», Аллагьу Таала рагьмулудур, Аллагьу Таала гечедир, рагьмулудур. Ай, адам хатагъа тюшмей къалып болмай. Адам ким буса да хатагъа тюше, ошибка эте. Тек ошибка этген сонг тавба этсе, янгыдан Аллагьу Таалагъа къайтасан сен. Адамлар гечмей, Аллагь гече деп айтыла бола. Гьали Аллагьу Таала гертиден де гече, тек адамлар гечмей да, адамланы яман хасиятындан. Гьали бу аят алдагъы аятгъа не ягъындан байлавлу? Гьали биз айтып гетдик чи, Аллагьу Таала оланы тавбасын къабул этген. Шогъар ишара бар шундай. «والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم». «ولما سكت عن موسى الغضب». سكت, токътагъан заманда Муса алейгьиссаламныки ачувланмакъ. «ولما سكت عن موسى الغضب». Кёбюсю «سكن» деп, олай, гьали ачувну гьакъындан сёйлене буса, «سكن الغضب» деп айтылына. Мунда «سكت» деди. Сукут булай токътамакъ. «ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح». О баягъы ташлап йиберген лавгь. Алвагьгъа къумукъча тахталар дейми о. Шу тахталарны янгыдан Муса алейгьиссалам алгъан. «وفي نسختها». Ма маъна нусха? كتب. Наам. كتب في اللوح. Гьали о оьзю нусха деп айтылына, насаха, бир ерден бир затны гёчюрсенг айтылына гьали. «نسخت الكتاب» десенг, сен китапны гёчюрюп алдым. Гьали бир китапгъа къарап, шону язып гёчюрюп алсанг сен, шо «نسخت» дейсен. Значит, гьали «وفي نسختها», шо гёчюрюлюнген лавгь, шо мурат. Къайдан гёчюрюлюнген о? Лавгьул Магьфуздан. Башда о язылып Лавгьул Магьфузда болгъан. Бары да Аллагьу Таала болажакъ, болгъан, не билейим мен, бары да шу дюньягъа яшавлу, бары да маъналар язылып бар ерге айтылына Лавгьул Магьфуз. Шонда Таврат язылып болгъан. Шо Лавгьул Магьфуздан гёчюрюлюнген шо алвагьлагъа. О саялгъа «وفي نسختها» дей мунда Аллагьу Таала. «وفي نسختها هدى». Гьуда, тюз ёлну баян этмек бар, ай, шо алвагьларда, шо «ورحمة», Аллагьу Тааладан гечмекге элтеген ёл да бар. Тек ким пайдалана олардан? «للذين هم», олай адамлагъа, «لربهم يرهبون», оьзлер Есисине бакъгъан якъда рагьба, ай, къоркъуву бар адамлар. Ай, мундан биз англайбыз, эгер де адамны юрегинде истислам ёкъ буса, адам бойну бермек ёкъ буса, юрекде оьктемлик бар буса, огъар о Аллагьу Тааланы ягъындан гелген китап болсун, аламат болсун, карамат болсун, не геллей, огъар пайда бермей о. Аллагьу Таала Къуранны гьакъындан не айта? «ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه». Олай китапдыр ол Къуран, оьзюнде шек ёкъ. «هدى», тюз ёлну гёрсете о. Кимге гёрсете? «للمتقين», Аллагьу Тааладан къоркъуп юрюгенлеге. Шунда да «للذين هم لربهم يرهبون» деп, шу Аллагьу Тааладан къоркъув болмакъ, бираз юрегинде бойнун бермек болмакъ, шо аслу шартдыр адам Аллагьу Тааланы ягъындан гелген ваъза-насигьатдан пайдаланмакъ учун. Амма нечакъы бир гьали бир-бирлерде бола чы, гьатта бир дюнья масъала болсун, не масъала болса да, бир-бирлерде бир ачыкъ маъналар бола. И сен о адамгъа айтасан, я, шу сен этеген иш тюз тюгюл, олай-булай деп, бир ачыкъ затланы айтсанг да, о сени англамай. Неге тюгюл, о юрегинде ону шу биз эсгерген яда оьктемлик болуп, яда ачув сакъламакъ болуп дегенлей къыйыны бар саялы. Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда толу кюйде бу къоркъмагъы ёкъ саялы. في نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Сонг айта Аллагьу Таала, اختار, танглады дей Муса алейгьиссалам, 70 قومه, оьзюню халкъындан танглагъан, 70 رجلا, 70 адамны, لميقاتنا, Аллагьу Таала булан ёлугъуш этмек учун, ёлукъмагъа бармакъ учун. Гьали бу ёлукъмагъы Аллагьу Таала булан шо бузавгъа ибадат этилинген сонг. Хотя муфассирлени арасында хилаф бар онда. Гьали алда биз, гьали эсимде ёкъ, къайсы сурада биз охуп гетген эдик, о Аллагьу Таала булан сёйлеме баргъан ерде онда адамлар болуп, дагъы да шугъар къыйышывлу, энни алда гетген бир, нечик айтайыкъ, болгъан иш бар дагъы. О саялгъа бу къайсы микъатдыр, бираз алимлени арасында хилаф бар. واختار موسى, тек кёбюсю алимлер, муфассирлер айта, шу бузавгъа ибадат этген сонг, гьали Аллагьу Таалагъа тавба этмек учун Муса алейгьиссалам шо лап да танглангъан 70 адамны алып, Аллагьу Таала булан ёлукъмагъа баргъан. فلما أخذتهم الرجفة, онда баргъан заманда الرجفة, زلزلة, гючлю кюйде гьасили, ер тербенип. ممن لم يعبدوا العجل. Гьали бу баргъанлар, гьали бу 70 адам о затгъа къошулмагъан адамлар. О этген о гюнагь ишине къошулмагъан адамлар. فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. Шу аятгъа бир дагъы да бир муражаат этейим мен. Охуп къоймайым шуну. Да. В плане шо бир-эки хилафларны да мекенли кюйде англап, бир маъна берген сонг, бир толу кюйде маъна берме сюесен. О саялгъа гелеген дарсгъа шуну къояйым, шунда واختار موسىдан охурбуз, Аллагь буюрса. Гьали шо бирин оьтгенден сонг, барысы да гечилгенми яда бир, масала, Самири шо инициатива бары да къавум гечилген? Энни онда шо ерлеринде бираз хилаф бар алимлени арасында. Бирлери болгъан, къайтмагъанлар болгъан деп айта бир-бир муфассирлер. Гьали тавба этмей, гьатта Муса алейгьиссалам гелген сонг къайтмагъанлар болгъан деп, олай дейгенлер де бар. Тюгюл, шо гьали о Самири болуп, шолар болмагъан сонг, шо этген адам болмагъан сонг, къалгъанлары булай барына да гечмек болгъан деп, кёбюсю муфассирлер шолай дей. Онда хыйлысы оьлген, оланы къырылгъан. Къырылгъанлары да, оьлгенлери де шо шагьитге саналынып, шолардан да гечилинген. И къалгъанлардан да Аллагьу Таала тавбасын къабул этген.